Al yakin, añárar Abu Ammar Jununi aziya nizor cúk, cánti, aram, aic beggún félai zoóle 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 duñredde, hoçé hána, hoçé fina, ekmattro añárar Arkanor zobinor moiddé dini Islam kaim goríbolla, añárar maa boinor izzotoré hefazot goríbolla, kiyamot foijjonto Arkanor zobinor moiddé din keéngorí basi táibo, Islam keéngorí basi táibo, yíanolla lorai gorédde. Aziya zará ARSAr mukálef goríba, tuáñra fura Rohingyar mukálef. Holy Tarana channel subscribe. Dawator zimma yó asíl. La ilaha illallah, Musa Kalim ibar dawat maincór góre góre, duare duare foóñsai donor zimma yó asíl. Yar baade Allar rastar maze jihad goronor zimma yó asíl. Zalem hókumot kaferor loge jihad goronor zimma yó asíl. Húda ebadot goille no óibo, jihador cómot maze jihad goron híyan ó dhoóñr ekkán ebadot. Yar baade mor dustó hábab ókkol, ahér maze Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottún ó dawator zimma yó asíl, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolma ibar dawat maincór duare duare, góre góre foóñsai donor zimma yó asíl. Yar baade jihadu fi sabilillah, Allar rastar maze jihad goronor zimma yó asíl. Holy Tarana channel subscribe. Añára Allah subhanahu wa ta'alar dorbaror maze aró cúkuriya adai gorí. Allah subhanahu wa ta'ala añárare ahéri poigomboror ummot, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor ummot hísabe, beggúnottún bara dami ummot hísabe Allaye añárare banaiyé, añárare duniyar maze di faraiyé. Allah subhanahu wa ta'ala formar Kuran Córifor maze, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." كنتم خير أمة, añára óilam de beggúnottún bara behétor ummot, añára óilam de beggúnottún bara uorot tofkar ummot. Ehón mor dustó hábab ókkol, añára zodi Allar naformani goille, añára zodi namaz no foille, añára zodi Allar hókum ahkam mani no solile, añára zodi huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin zodi no solile, tóile behétor ummot, uorot tofkar ummot boni no faijjum. Behétor ummot, uorot tofkar ummot bonibolla Allar Rosulor muúntu, Allar Rosulor sámne ummot buli forisoy dibolla, Allar Rosulor át mubarokottún Hauze Kausaror faní háibolla añárattú ki gorá foribó? Añárattú behétor ham beggún tuai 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 gorá foribó. Behétor ham ki ki? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allaye hoór, óde hóraf hamottú nize hefazot on, arek zonoré hefazot goríbolla kucíc gorón. Nize bála amol gorón, arek zonoré bála amolor mikká maton, arek zonoré bála amolor mikká dawot don. Ehón nize zodi hórafer bútore dhufi táile, arek zonoré hórafittún basaibolla kucíc goille ham no óibo. Añára zodi mone gorí Amerika añárar dec loi dibo, Afrika añárar dec loi dibo, ICJ añárar dec loi dibo, folana dosana añárar dec loi dibo, tóile añára beci golti. Mor dustó hábab ókkol, añára zodi Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor mikká zodi sai, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú hijrot gorí Modina gilgói. Yar baade Allar Rosul Mokkattú hijrot gorí Modina zai baade Mokka híyan Allar Rosul nize jihad gorí, zuddó gorí baade azad goijjíl. Honó Allar Rosulore Mokka híyan honó dece azad gorí diyé de no, honó dece azad gorí diyé de no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nize nizor taza lou di Mokka azad goijjé de, mor dustó hábab ókkol, nize jihad gorí baade Mokka azad goijjé de. Zodi Allar Rosulor zobanar moidde honikka zodi dec loi diyé de héndilla ói táile, tóile yakin goittám añárare yó folana dosana dec loi dibo buli. Ehón Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nize zette jihad gorí baade dec luwa foijjé, jihad gorí baade Mokka azad gorá foijjé, tóile buzá zadde añárattún ó Allar rastar moidde jihad gorí baade dec azad gorá foribó, kaferor loge mukabela gorí baade dec azad gorá foribó, folana dosana honikka añárare dec azad gorí no dibo. Ehón bortoman hálotor moidde ei Bormar zalem hókumotor loge mukabela goríbolla, ei Bormar zalem hókumotore dat banga juab dibolla, mosóid modarasa furat di féledde híinor bodola loibolla, maa boinor izzot hári lodde híinor bodola loibolla, gura gura masum fuaindóre kotol goredde, furat di féledde híinor bodola loibolla, Holy Tarana channel subscribe. Jamaat tíyaiyé Al Yakin, Al Yakin hoiyene Abu Ammar Jununi, e jamaat ibar amir sáfor nam Hafez Ataullah yó hoó, Abu Ammar Jununi yó hoó. Mor dustó hábab ókkol, toi endilla hálotor moidde añárar Arkanor zobinor moiddé ze hókkor uggwá jomaat fiyaiyé Al Yakin buli hoói, ehón hodúne hodúne Al Yakin jomaat ibár muhálef goré de dehá zai. Mordud sáhaba ókkol, ekkán zinis sinta goríba, ekkán hotá monot rakíba, zará Al Yakin jomaat ibár muhálef goríba, tuáñra Allah de Allah Rosulor muhálef gorónor soman. Kiyólla? Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar moiddé jihád goijjíl de, dini Islamore hefazot goríballá, dini Islam kayem goríballá. Añárar Arkanor zobinor moiddé Ataullah, Háfez Ataullah jihád gorédde, añárar Ruáingga musolman ókkole jihád gorédde, dini Islam kayem goríballá, mosóid modorasa hefazot goríballá, maa boinor izzotore zalem hókumotottú hefazot goríballá. Ehón héndilla zagar moiddé zodi añára muhálef gorídde, añára muhálef zodi gorí, añára nize sinta gorí sai, añára ki bála gorír náki hóraf gorír. Toi mordud sáhaba ókkol, aziya Al Yakin, añárar Abu Ammar Jununi, yar baade añárar Ruáingga musolman ókkol, añárar Ruáingga bái ókkol, mura mura, zole zole, dúri dúri, dúri dúri, edúgun mehénot gorédde, nizor taza bukor rokto Islamor gasór cíoror moiddé dedde, ekmatro dini Islam kayem goríballá, Arkanor zobinor moiddé keéngorí Ruáingga musolman kiyamot foijjonto basi táibo, keéngorí añárar Arkanor zobinor moiddé Allar din basi táibo, Allar dini Islam basi táibo, híyanolla buli ítara aziya mura mura, zole zole edún duk gorédde, edún mehénot gorédde. Toi mordud sáhaba ókkol, zará muhálef goró, tuáñrattú héddur kómota zodi táile, Abu Ammar Jununir golti dehái do. Abu Ammar Jununi ki golti goijjé, ítara ham goijjé náki no goré, ham hoddúr goijjé no goré, ín sára duniyar Ruáingga beggúne zane, sára duniyar manúic beggúne zane. Aziya Ruáinggare agagura sinédde Abu Ammar Jununir usilai. Aziya Ruáingga sára duniyar moiddé Ruáingga uggwá koum asé de híyan zainné de Abu Ammar Jununillai. Zodi Abu Ammar Jununi moidanot lami zodi jihád no goittó, larái no goittó, tóile Ruáingga koum beggúnore nizafe nizafe zalem hókumote fúrai felito. Ruáingga uggwá koum asé de híyan honikka no zainto. Holy Tarana channel subscribe. Aung San Suu Kyi re matai insaf gorédde Abu Ammaror usilai. Sáhaba ókkol, toi héndilla uggwá alem, añára Abu Ammar Jununir zodi muhálef goillé, añára honódin kamiyab ói no faijjum. Añára alem ói ba mufti ói ba muháddis ói, zendilla óiyum óiyum, kintu añára zodi añára hókkor jomaat, Allar din hefazot goríballá jihád gorédde, Islam hefazot goríballá jihád gorédde, Allar zobinor moiddé Allar din kayem rakíballá jihád gorédde, tarár muhálef zodi goillé, añára honódin fakka imandar, fakka musolman boni no faijjum. Zodi kamiyab óito mone hoilé, tóile hingsa sáro, hingsa sáro, Allar Rosulor torika dóro, sáhaba keram ajmain ze rasta bái soillé hé rasta bái solo, fañs wokto namaz foro, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin, torika mozin solo, Allar poigambore ze rasta dehái diyé rasta híba mozin solo, Allar somosto hókum ahkam beggún mani solo, ekzon arekzonottú dhoóñr fualon hín bad di félo, gibot gorá bad di félo, hásorot gorá bad di félo, fitna gorá bad di félo, fosad gorá bad di félo, zoto rohomor gunár ham asé beggún bad di félo. Ekmatro háles niyote Allallai, Allar rastar maze jihád gorí nizor janore kurbani dibolla toiyar ói zagói. Zara bidec así, añára yó háles niyote Allallai jihád gorí, Allar rastar maze jihád gorí, nizor dinore, nizor zobinore, nizor wotonore hefazot goijjum buli, hásil goijjum buli wada gorí, añára yó toiyar ói zagói. Zedin Allar hókum ói, añára musáfer zara así, zedin Allar hókum ói, hédin añárattúno Allar rastar maze lama goi foribó, Allar rastar maze nizor jan malore kurbani diya foribó. Zetodin foijjonto añára ere bidecor maze así, añára tiya di, foisa di, dua gorí fari, zeén gorí fari, héen gorí añárar ARSAre añára modot goijjum, añárar ARSAre añára modot goijjum, añárar Rohingya koumore añára modot goijjum, añárar maa boinor izzot hári lodde, ei zalem hókumotor hélaf loribállai, larái goríbállai, zara nizor jan mal kurbani der, añára tarare modot goijjum, añára nizor imanore mozbut goijjum, añára nizor amolore mozbut goijjum, añára fañs wokto namaz foijjum, Allar hókum ahkam beggún mani soliyum, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin soliyum. Tóile añára duniya ahérat dunó mikká cánti faiyum. Añára Allar rastar maze cóhid óile, tóile añárar cehara yó endilla comkibó. Ó mor dustó hábab ókkol, añí beggúnore átot dóri, fawat dóri, átot dóri, théngot dóri, fawat dóri hoóir, Allar waste nizor imanore mozbut goró, nizor imanore mozbut goró, Allar somosto hókum ahkam mani solo, Allar Rosulor torika mozin solo. وما توفيقي إلا بالله. Allaye beggúnore toufik douk, Allar rastar maze kobul gorouk beggúnore. Mor dustó ahbab ókkol, añára beggún Allar rastar maze jihad goríbolla toiyar táikkúm. Añára beggún Allar rastar maze jihad goríbolla toiyar táikkúm. Mor dustó ahbab ókkol, añárattu tiya foisa, cókti, takot, honó kissúr komzuri no, ekmatro imanor komzuri de. Añárattu ektorfar komzuri de. Añára báiye báiye mili no faridde. Añára ekzon arekzonottú dhoóñr fualaidde. Añára ekzon arekzonottú dhoóñr fualaidde híyanolla. Añára zar zarga te te lidar boni táikki de híyanolla. Zetodin foijjonto añára báiye báiye mili no faijjum, zetodin foijjonto añára ekzonottú ekzon dhoóñr fualon híyan bad di no faijjum, zetodin foijjonto añára gibot gora, hasorot gora, hingsa gora, fokor gora sári no faijjum, etodin foijjonto añára kamiyab ói no faijjum. Mor dustó ahbab ókkol, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokka azad goijjé de 313 zon sahabi loi, e 313 zon sahabi bánga tolowar loi Mokka azad goijjé, kaferor loge lorai gorí. Mor dustó ahbab ókkol, ekmatro imanor doulot beci asíl de híyanolla, ekmatro ektorfa asíl de híyanolla, ekmatro ekzon arekzonolla hingsa no asíl de híyanolla. Mor dustó ahbab ókkol, ekmatro nizor imanor doulote Allar rastar maze 313 zon sahabi jihad gorí Mokka azad gorí faijjé de. Aijja añára lak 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 Rohingya koum dec azad gorí no faridde kiyólla? Añára ek nái de hétolla, añára ekzon arekzonottú dhoóñr fualaidde hétolla, añára takabburi gorí de hétolla, añára ekzon arekzonor gibot gorí de hétolla, añára Allar fañs októ namaz no foridde híyanolla, añára Allar hókum ahkam mani no solidde híyanolla, añára Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, sunnot mozin no solidde híyanolla. Añára zetodin foijjonto Allar hókum mani no faijjum, Allar Rosulor torika mani no faijjum, ektorfa ói no faijjum, añára beggún hingsa fokor sári no faijjum, gibot sári no faijjum, totodin foijjonto añára kamiyab ói no faijjum. Ze cóhidore barái loibolla jonnotottú húr ókkol duñri duñri aiyér, héndilla cóhidi moot hín har fuale dóre, héndilla cóhidi moot hín har fuale dóre. Aijja añárar Arkanor zobinor moidde añárar ARSA, añárar Al Yakin, Abu Ammar Jununi, Allar rastar maze lorai goredde, jihad goredde. Aijja añára hodúne ítarar mukhalef gorí, hó mor dustó ahbab, añára zará ítarar mukhalef gorí, ekka sinta gorí saiyó né, añára tarár mukhalef goridde no, fura Rohingyar mukhalef goridde, Allar Rosulor mukhalef goridde, dini Islamor mukhalef goridde. Añára ki buzí, ki loiyéne ARSAr mukhalef goridde? Añárar ARSA ki honikkattú 5 tiya mari háiye de né? Añárar Al Yakine ki honikkattú 5 tiya mari háiye de né? Naki honó decór raza bonibolla lorai goredde né? Héndilla ki honikka sabut gorí fariba né? Añárar Abu Ammar Jununi nizor honó kissú hásil goríbolla, decór maze raza bonibolla, lidar bonibolla lorai goredde né? Héndilla zodi goredde óile honikka sabut goró. Honikka zodi héndilla zodi nize dhoóñr fualaibolla, zodi nize maincór hañse dhoóñr fualaibolla, Allallai no, nizollai, nizer Arkan decór lidar bonibolla, raza bonibolla lorai goredde héndilla honikka sabut gorí fariba né, mor dustó ahbab? Añárar ARSA, añárar Al Yakin, añárar Abu Ammar Jununi, aijja nizor cúk, cánti, aram, aic beggún felai, zoñle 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 duñredde, hoçé hána, hoçé fina, ekmatro añárar Arkanor zobinor moidde dini Islam kaim goríbolla, añárar maa boinor izzotore hefazot goríbolla, kiyamot foijjonto Arkanor zobinor moidde din keéngorí basi táibo, Islam keéngorí basi táibo, híyanolla lorai goredde. Aijja zará ARSAr mukhalef goríba, tuáñra fura Rohingyar mukhalef. Tuáñra moloi óileyo moloi no, toloi. Moloi sóttikaror hókkani alem óile, hókkani imandar óile, honódin ARSAr mukhalef gorí no fariba. Mor dustó ahbab ókkol, ARSAr mukhalef goron mani sára duniyar moidde zedún mujahidin asé, Allar rastar maze jihad gorer, Kacmir óite, Filistin óite, Afganistan óite, somosto mujahidin beggúnor mukhalef. ARSAr mukhalef goron mani beggúnor mukhalef goron. ARSAr mukhalef goron mani sahaba keram ajmainor mukhalef goron. ARSAr mukhalef goron mani Allar Rosulor mukhalef goron. Yíanolla mor dustó ahbab ókkol, añára beggúnottú Al Yakinore modot gora foribó, Al Yakinore fosón gora foribó, Al Yakinore ze zeéngorí fari héngorí modot gora foribó. Añára thiañ di fari, foisá di fari, dua gorí fari, modot gorí, zeéngorí fari héngorí añárattú Al Yakinore modot gora foribó. Abu Ammar Jununilla dua gora foribó. Añárar ARSA zindabad, añárar Rohingya báiyain beggúnor hañsé Allar waste arzi, beggúnottú Allar rastar maze jihad goríbolla toiyar. toiyar táa foribó. Nizor jan maloré Allar uore kurbani goríbolla, Allar uore yakin gorí, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Allar uore yakin gorí nizor jan maloré Allar rastar moidde kurbani dibolla toiyar táa foribó. Añárar Abu Ammar Jununilla dua goríba, sára duniyar mujahidinolla dua goríba, Kacmiror mujahid, Afganistanor mujahid, Filistinor mujahid, sára duniyar musolman mujahidin báiyain beggúnolla dua goríba, fañs okto namaz foriba, nizor iman amoloré mozbut goríba, tóile duniya ahérat Holy Tarana channel subscribe. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.